Ndi hayi, andazi uba ndiyityhile okanye ndiyifuna ndiyithini iBhayibhile, but ke ngoku incwadi kaExodus, malibonke amalenkosi. Phaa kwincwadi kaExodus, kuxeshikweni abantwana bakwaIsrayeli bephuma eGibhitha. Amen. Amen. Sikwinkonzo okanye siyakhumbuza ukuthi sizovusa izinto zethu, okanye izinto zethu zimele zivuswe kanye zivuke. Amen. Thandile ke amazwi athetha ngutata umfundisi, uthi kuvuswa into ibikhona. Mali bonke amale Nkosi. Ayivuswa into ibingekho. Amen. Kuvuswa into ibikhona. Singene ngqo ngexesha lika Nehemiah, apho indonga zaziwile. UNehemiah ebethwa yintlungu. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Ngelo xesha yena uhleli kakuhle, uhleli kamnandi, izinto ziyenzeka kuye, kodwa uyahlupheka emphefumlweni, uhlupheka ngenxa yabantakwabo. Malibongwe igama lenkosi. Glory to God. Malibongwe igama lenkosi. Imessage efikayo kuye ifika isithi indonga zitheni? Zidilikile. Iingcango nazo zitheni? Zitshile. Malibongwe igama lenkosi. Ngamanye amazwi, yimeseji eza kuthi silibandla. Malibongwe igama lenkosi. Imeseji eza kuthi silibandla, iindonga zidilikile, bandla. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Imibuzo obanayo imini nezolo, impendulo ithi indonga zidilikile. Amen. Malibongwe igama lenkosi. Glory. Izinto esizibonayo, impendulo ithi indonga zidilikile. Ngena ngaphakathi emabandleni, kubi, ithemba lisekho. Malibongwe igama lenkosi. Kwenze njani? Kungoba indonga zidilikile. Yintoni umsebenzi wendonga? Kukukhusela. Abantu abasakhuselekanga, abantu abasenathemba. Noba umuntu esuka esiya endlini kaThixo, uya sengesenathemba ngoba iindonga zidilikile. Amen. My goodness, bekhona abangatshatanga befuna ukuya emitshatweni, abasenathemba ngoba emitshatweni divorce namhlanje, divorce ngomso, ngoba iindonga zidilikile. Hey, Jesus. Yo. Glory to God. Asikhuselekanga, abakhuselekanga bengaphandle, asikhuselekanga singaphakathi ngoba iindonga zidilikile. Jesus. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Now silibandla simele sivuse indonga. My God, simele sivuse indonga. Ayikho into esikhuselayo silibandla ngaphandle komthandazo. If ibandla lifeyile ekuthandazeni, alikhuselekanga elo bandla. Amen. Malibonke igama lenkosi. Imitshato, ha, ukuphepha kwayo, ukusinda kwayo idinga imithandazo. Malibonke igama lenkosi. Siya kumprofita wokuqala eBhayibhilini, igama lakhe nguSamuel. Ithi iBhayibhile umama wakhe unyaka nonyaka wayengalibali into eyodwa, ukumenzela ingubo. Malibonke igama lenkosi. Izinto ezasenziwa ngonyana bakaEli, uSamuel wayengazenzi, hayi ngoba mhlawumbi ebhetele, kodwa ngenxa yengubo oyenziwa ngumama wakhe. Ngamanye amazwi, silibandla siyayidinga loo ngubo. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Iinceku zikaThixo ziyayidinga loo ngubo. Masingapheleli kuphela ezandleni. Awu, man of God, wazi imessage yakho yapowerful, ndasikeleleka, kuphele lapho. Xa ugqiba ukutsho njalo, lukhona utshaba ngoba iindonga zidilikile. Kwabe bengenjalo ngesingene. Ungenabo abantu abakhomba indlela namhlanje baphinde bajike. Kwenze njani lo muntu ebeshumayela izolo kodwa namhlanje sesenza something else ephambene nale nto ebeyishumayela? Kungoba iindonga zidilikile. Tonight ayikho into esizeleyo, andisayanga nakweli bendilityhilile. UThixo uhambe ngenye indlela. Glory. Nele bendilityhilile andisayanga nakulo, tata umfundisi. Amen, Tata. Tonight sizovusa indonga. Malibonge igama leNkosi. Tobiya and Sanballat, into ababhidayo xa bebona indonga zivuswa. Malibonge igama leNkosi. Ngamanye amazwi, into ezikulekayo zikuleqa ngoba unento kaThixo. Malibonge igama leNkosi. Amen. Into ezikulekayo zikuleqa ngoba ungengomntu nje, unento kaThixo. Malibonge igama leNkosi. Amen. But into endiyithandayo, uNehemaya uya kubantakwabo. Malibonge igama leNkosi. Ubamba lona, abambe lowa. Malibonge igama leNkosi. Amen. Utshaba lungakwazi ungena ngoba intonga ziyenyuka. Glory to God. Amen, tata umfundisi. Amen. Sure. Amen. Sure.